Kalli, ertu ekki bara rosalega ánægður með mótið og það nú orðin komið pínu vindur hérna í Eyjum núna en það var bara blíða í alla helgina eða ekki? Jú, þetta tókst bara stórkostlega vel. Vorum með 196 keppendur bara fullt mót og þetta var bara ótrúlega bara geggjað. Og þetta ekki þannig mót að það eiginlega orðið uppselt að ári, eða ekki? Jú, ég held það. Og þetta mikið til sömu andlitir aftur og aftur. Já, því miður fyrir hinna hérna úti að þá er við ætlum ekki að kalla þetta einkamót sko, en það er ekki þannig en við bara höfum bara pláss fyrir 200 þátttakendur í þessu móti og pláss í þessum frábæra golfskála sem við höfum hérna til þess að hafa frábært veisluborð fyrir með mat og skemmtun eins og hérna í kvöld hérna. Maturinn eins og kaldan alltaf alveg bara, wow. Já, þetta var geggjað sko og það er ekkert búið sko. Nei. Og nú er stuðið rétt að byrja og svo væntanlega færi stuðið þá niður á bryggju í kvöld eða nótt. Algjörlega sko. Eyjamenn kunna að skemmta sér? Já, þú veist bara með þessu frábæra fólki sem og það er svo gaman þetta er svona eins og svona hálfgert ættamót að mæti í Volcano og þetta er allt sama fólki sem mætir ár eftir ár og fólk skilur ekki konseptið í þessu en þetta er bara eins og velnett golfmót og það er allir vinir og þetta er bara frábært sko. Andinn hérna er alltaf rosalega góður það er bara góður andi í Eyjum yfir höfuðið þegar ekki? Jú, algjörlega, en þú veist, þú kemur í þetta golfmót við erum með 100 manna shotgun og við erum að spila hringi undir sko 4:40, þetta er bara, þú veist, þetta er einstakt. Já. En byrju, segðu mér aðeins með völlinn, sko, þú myndir alveg geta komið fleiri á rástíma, já, svona inn í, skilur miðri viku, eða ekki? Það er alveg pláss. Jú, algjörlega, við erum Við erum ekki alltaf að reyna að hvetja Íslendinga til þess að bara bregða undir sér betri fæturum, keyra inn í Landeyjahöfnina, sigla yfir, hægt að fara Sandahaus, þess vegna. Algjörlega, þú veist, við erum með geggjaða golfvöll og komið við erum með geggjaða veitingasölu, við erum með nóg af golfbílum og kerrum, golfsettum eða þú veist, whatever. Og þeir eru með völl á bara heimsmælikvarða. Já, þú veist, ég er alltaf ekki að taka svona stórt upp í mér en við erum með geðveikan, þú veist, bara ástandið á vellinum er frábært og og þú veist, bara völlin er frábær og það er einstakt að spila í Eyjum, þetta er, þú veist, öðruvísi golfvöllur og þetta er svona, þú veist, ég held að allir sem koma að sjá landslagið og umhverfið þá verða það svolítið ástfangin að því. Já, þetta landslag er nefnilega dálítið magnað, það er bara... Já, og völlurinn, þú veist, mjög ekki... Völlurinn er frábær, akkurat. Sérst, Icelandair er búið að vera sponsor á þessu móti nánast frá upphafi og er þetta ekki rosalega gott samstarf og bara skemmtilegt. Bogi er bara allt þetta fólk sem kemur frá Icelandair og þeir koma alltaf með gesti og núna er ekki eitthvað nýtt á döfunni núna, er ekki verið að gera einhverja heimildamynd og eitthvað? Algjörlega, þú veist, við höfum átt, bara örugglega í 25 ára samstarf við Icelandair, bara, þú veist, frábært samstarf, bara ótrúlega gott og síðan núna erum við í mjög skemmtilegu verkefni sem kannski má ekki publicera akkurat núna en það mun koma í ljós bara, ég held að allir kylfingar á Íslandi munu sjá það að hérna erum við með ákveðið fólk sem er að búa til geggjað ívent bara og fyrir golf Íslandi sem er líka, þeir eru að fara á aðra frábæra velli á Íslandi og ég held að við séum að gera bara við séum svolítið að uppgötast á Íslandi að þú veist fyrir Ameríkana og þetta er ekki smá markaður og ég hef fundið fyrir það í Vestmannaeyjum að það er náttúrulega bara gríðarleg aðsókn bara erlendu kylfingum sem vilja bara sjá þú veist, er ekki kannski alveg að pæla hvort þessi besti völlur í heiminum en þetta umhverfi sem við bjóðum upp á, það er svolítið þeir sem eru að Já, og geta spila á nóttunni, það væri nánast ennþá hægt að spila á nóttunni ef það er svona heiðskýrt. Akkurat. Í einhvern mánuð að glugga yfir sumar er þetta náttúrulega alveg einstakt sko, þannig að... Akkurat, svo að við erum og bæði Brautarholt og fleiri vellir eru að markaðssetja sig í því og þetta er aðeins erfiðara að koma til Vestmannaeyja, þetta er aðeins lengri ferðalag en að þeim finnst það bara frábært sko og við erum bara að fá frábær viðbrögð við erlendu kylfingu þeir bara og ég er að fá kylfinga sem eru geggjaðir í golfi og þeir bara þú veist sem erum að spila alla besta golfvelli í heimi en erum við svolítið að toppa okkur líka. Já. Þannig að þetta mót er algjörlega komið til þess
vera og Icelandair áfram styrktaraðili. Já, akkurat. Við erum hérna bara í frábæru samstarfi við þá í gegnum tíðina og við munum vonandi halda því áfram.